Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуӕг абитуриенттӕ цӕуынц ӕвзонг хӕстоны курс. Курсанттӕм бацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд 2008 азы хӕсты тыххӕй мысӕн мадзал. Сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой уыцы цауты ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Мидхъуыддӕгты управлени фӕдзӕхсы, йӕ фос горӕты уӕнгтӕ чи ауадзы, уыдон кӕй хӕсдзысты административон бӕрндзинад. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм чи бахаудта, уыцы хуссарирыстойнаг абитуриенттӕ цалынмӕ нал цыдысты, уӕдмӕ сын Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры уагъд цӕуы ӕвзонг хӕстоны курс. Курсанттӕм бацыд паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, цӕмӕй сӕ дарддӕры ахуыры рӕстӕджы бӕрзонд хӕссой нӕ бӕстӕйы кад. Рӕнхъон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады бындуртӕ ӕмӕ устав сахуыр кӕнын, хӕстон уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын, Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ чи бацыд, уыцы абитуриенттӕн Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры уагъд цӕуы ӕвзонг хӕстоны курс. Центр абон бабӕрӕг кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ федта, фидӕн ӕфсӕддонтӕ цы уавӕрты цӕрынц ӕмӕ цы ӕмвӕзадыл цӕттӕ сты, уыдӕттӕ. Размещены вот в этих новых палатках. Справа палатка проживают девочки, поступившие, слева мальчики. Администрация вот в этих вагончиках между. Курсанттӕ цайдагъ кӕнынц ӕфсӕддон царды уавӕртыл, фидӕн офицертӕ цӕрынц казармӕйы палаткӕты ӕмӕ сын арӕзт ӕрцыдысты хорз ӕмӕ ӕмбӕлон уавӕртӕ, фехъусын кодтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Поэтому иногда просто на сене, иногда на земле приходилось, а тут и палатки, и новые, и все это. Министр суверенно обеспечил, все это сделали, подготовили. Здесь личные вещи, да? Да, здесь мыльнопенные, тетради, ну там зарядное устройство. А так сумка с вещами, спортивная форма там, сменное белье, отдельная кладовая есть, они там складывают там вагончики. Уӕлдай хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын чызджытӕ фидӕны курсанттӕ, уыдон ӕнцонӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Даже просится в наряд ходить. Девочки, да. Я говорю, подождите, пока рановато еще. Я хочу вот отметить, и вот министр уже докладывал, по организованности, по собранности, вот девчонки намного выше, чем мальчики. Разы причем, да. Да, вот один раз показал, как заправляется все. Захожу через 10 минут, уже все нормально. Мальчикам надо несколько раз и потренировать. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта ахуыргӕнӕн центры хӕринаггӕнӕн дон дӕр. Курсанттӕ ма хӕрын кӕнынц бон ӕртӕ хатты. Абон сын сихорыл уыд кӕсаджы фыд гарниримӕ. Сывӕллӕтты бафарстам, фӕбузныг-тӕ кодтой. Гайтма, гайтма, уыдзӕн дӕхи Бузныг уын, мах дӕр зӕгъӕм, Спасибо нӕ большое. хъӕбултӕн нӕм дзӕбӕх кӕй кӕсут. Стыр бузныг. Хӕрзад хӕринаг сын кӕй сӕттӕ кӕнут. Нӕ сӕрыл бирӕ. Фаг сын кӕнне. Ой, ой. Én mamit хувed, ожурен, обеспечивать, конечно, хорошо, нормально. Ой, Ахуыргӕнӕн центры райдиан цӕттӕдзинады ахуыртӕ уагъд цӕуынц ӕфсӕддон медиктӕн дӕр. Уыдон равдыстой быдырон уавӕрты фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын куыд хъӕуы, уый. Граната. Дарддӕр. Вынос. Ахуыртӕ уагъд цӕуынц алы бон дӕр. Цалдӕр ахуыргӕнӕн бынаты хъахъхъӕнынады министрады офицертӕ ӕмӕ сержанттӕ курсантты ахуыр кӕнынц алыхуызон экстремалон уавӕрты, хи куыд дарын хъӕуы, хицӕн хуыз ӕхсӕнгӕрзтимӕ куыд архайын хъӕуы ӕмӕ ӕнӕкартӕй банысангонд цӕуын. Дыууӕ группон ӕмӕ дыууын дӕр цӕс. Базыдтой, концезионер вайын байдохта, цофарсын байдам, стацын башомтамма, цосты ивен байдам чи уыд. Курсанттимӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг уыдон ныффӕдзӕхста, цӕмӕй аккагӕй равдисой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ирынвӕртӕ дӕ шонгыл шытырысой, ау шытырысо, кӕдӕм ошӕват уымӕй кума бӕрзонд хӕссӕг. Уаухырӕй дӕр, уорӕхсинадӕй дӕр, нӕ уегъдауӕй дӕр. Мӕ кӕд ошы фӕндаг ошы хъуыддаг равзӕрста, уӕд ыл йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ хъӕуы. Куыд ӕмбӕлы ахуырӕй дӕр, ахастӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр ныччӕвын ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕттӕ специалисттӕй рыздӕхын. Соснӕм фылдӕр специалисттӕ уа Босна республикӕ тыхджындӕр. Мӕджысы фӕнды провокацигондтӕ ма уа. Уыдис нӕм, сӕвиттонтӕ нӕм уыдис. Чидӕр кӕмӕдӕр сдзырдта, ирон лӕг нӕ фӕбырста, фӕхыли, ме ӕви тыххӕй йӕ ахуырӕй ӕрвитӕм. Ахӕм сӕвиттонтӕ нӕм ис. Уӕхи коммӕ уромат. Ма уӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы ӕвдисат, уӕд уӕ ничи спровоцировать кӕнджын нӕй дӕр. Курсанттӕ дӕр паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой, ахуыртӕ сын уагъд куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Нӕ хӕс у, цӕмӕй ӕфсӕддон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм арвитӕм цӕттӕ фӕсивӕды ӕмӕ уый тыххӕй мах сараздзыстӕм ӕппӕт дӕр. Президентӕн ныфс бавӕрдтой ахуыргӕнӕн центры кусджытӕ. Вот этот набор этого года, он себя покажет. Если не все отличники, то, по крайней мере, ниже хорошо никто не спустится. Это я вот, глядя на них, уверен в этом. Молодцы. Вам за них стыдно не будет, когда Вот они это будут самое учиться. главное. وآخر ما جبخ كسود. آخر كان المشاود ما كوما شجع درس آخر كانت. كوما ساخر كانت. ما كسترت أول كمان در نستوتي ميوك. ما قلت آخر زنجينة تكفى زنادر مسني يرجتنا فلا كمان در نغيزن. Ӕртӕ къуыри абитуриентты ахуыр кӕндзысты Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры, стӕй райсдзысты хӕстон ардбахӕрд ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы ахуырадон уагдӕттӕм. Сӕттӕстут уырдӕм. Так точно. Ӕрмӕст афтӕ ма рацӕуӕд, сахуыр кодтат, дипломтӕ райстат, Ирыстон ферох кодтат, нӕ уым кӕдӕмдӕрты. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ рыздӕхат, уый тыххӕй мӕ ма ам хъӕут. Ам хъӕут. Ӕмӕ ӕрвитгӕ дӕр уымӕн кӕнӕм, цӕмӕй нӕм фӕстӕмӕ сӕттӕ ӕрыздӕхут. Сомбон мӕм тынгдӕр бахъавди, мӕхимӕ дӕр гыццыл моллӕстӕ куы ссӕуӕд. Мӕ ныййарджытӕй райдаугӕ, мӕнӕ уӕ чи сӕттӕ кӕны, чи уӕ сахуыр кодта. Алкӕй сӕсгом дӕр уӕ сӕсгомимӕ уым представлять кӕнджысты. Базарты Стелла, Медойты Ренат, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта республикӕйы аразджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕ уын кӕны уӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ професси у иууыл кадджындӕртӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕртӕй сӕ иу. У ӕхсӕнады стабилондзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты бындур. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад, амонд, сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕгӕрон хъаруйы фӕндиӕгтӕ. Дзырдӕуы арфӕ. Президент Гаглойты Алан ма арфӕ ракодта физикон культурӕйы архайджытӕн ӕмӕ спортуарзджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, физикон культурӕ ӕмӕ спорты райрӕзт кӕй у паддзахадон политикӕйы ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Нӕ спортсментӕ кӕддӕриддӕр сӕхи аккагӕй равдисынц ӕхсӕнадӕмон ерысты ӕмӕ сӕ цӕвиттонӕй разӕнгард кӕнынц фӕсивӕды спортӕй архайынмӕ. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта спортсменты тренертӕн дӕр. 2008 азы хӕстӕй рацыд 15 азы, фӕлӕ цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, уӕддӕр ирон адӕмӕй рох никуы уыдзӕн, никуы банымӕг уыдзӕн адӕмы рыст. Адӕмы хъуыдыйы баззайдзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты хӕстонты хъӕбатырдзинад. 5 августмӕ уавӕр цӕхгӕр фӕкарздӕр, фӕлӕ ӕнхъӕл ничи уыд, ахӕм тугкалӕн хӕст райдайдзӕн, уымӕй, дзуры нын Къостайыхъӕуы цӕрӕг Чысиаты Эвелинӕ. Сӕрдыгон улӕфтыты уымӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцыдысты йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ, фӕлӕ куыддӕр гуырдзиӕгтӕ хъӕуы хсын райдыдтой, афтӕ сӕ фӕстӕмӕ арвыста. Уавӕр бонӕй-бонмӕ ӕндыгъддӕр кодта, ӕмӕ 7 августы бӕрӕг уыд, ӕнӕхӕст хъуыддаг кӕй нӕ ахицӕн уыдзӕн. Нӕ хӕстонтӕ бӕргӕ ныхкъуырд лӕвӕрдтой знагӕн, фӕлӕ уымӕн бантыст Къостайыхъӕумӕ ӕрбатонын адӕмы иу хайы хъӕумӕ чи баззад, уыдон ӕмбӕхстысты ныккӕндты ӕмӕ цӕхӕрадӕтты. Телевизормӕ дӕр куы кастыстӕм, йӕ базыдтам, что бирӕ танкъатӕ ӕрбацӕуы. Фӕлӕ уже тыхджын куы хстой, ма нӕ цы зонын хъуыди. Лавренттӕ хуыйнынц, уӕлӕ дыккаг хӕдзары чи цӕры. Уыцы лӕг нӕм ӕрцыдис. Мӕнӕ акодтам, устытӕ цыдӕриддӕр уыдысты. Мӕнӕн, дам, тыхджын фидар у мӕ хӕдзар. Мӕ уым уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу 28-мӕ. Астуртмӕ вообще охтам сӕ быдыртӕм. Мастер тарстыстӕм, уымӕй абон иуылдӕр сылгоймӕгтӕ нӕ уыдыстӕм, уыцы иу нӕлгоймаг дзы уыди дӕр. Мӕ иу кӕрӕдзи афтӕ кӕугӕ афарстам, цыма нӕм куыд кӕндзыстӕм. Мӕлынӕй та чи тарсти, фӕлӕ просто куы фӕддидӕг кӕной адӕймагӕй, уымӕй тарстыстӕм. Хъӕуы цӕрджыты иу хай кӕм ӕмбӕхстысты, уыцы хӕдзары фарсмӕ гуырдзиӕгтӕ сӕвӕрдтой реактивон системӕ «Град» ӕмӕ ехстӕй змӕлыдысты систӕ дӕр ӕрымысы Эвелина. Удгасӕй аивӕрздзысты, уый ныфс нӕ никӕйуал уыд. Гуырдзиӕгтӕ ӕдасӕй цыдысты уӕнгтӕ ныккӕндтӕм дӕр нӕм хорз хъуыстысты сӕ ныхӕстӕ, зӕгъы Эвелина. Ахӕм страшный цыдӕр уыди, ахӕм цӕгӕйдӕр. Нӕ уынгтӕ иууылдӕр уыдысты гуырдзиаг солдӕттӕй йедзаг. Мӕнау не Чъребамӕ цыдысты мӕ цыдысты мӕ цыдысты. Мӕлӕтӕй диссаджы ивӕрст фӕкодта Эвелинайы цардӕмбал Дудайты Нугзар дӕр. Фойӕдӕр гуырдзиӕгтӕ, ардыгӕй гуырдзиаг, итог акъругери мидӕг уыдысты ӕмӕ акъругери бахаудысты. Ема саратон сосӕбадтӕй Автобаттӕм баззади Вилисӕ специал автобатмӕ уыди. Мӕ ма уыди мӕ разгускамӕ дыууӕ гранаты. Мӕ сеткӕ гогӕп кодтон. Мӕ разгус хӕцыди талынг уыди сеткӕ ӕмӕ номы куы тефтон хиростон, уыди Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ райхъуыст, зӕгъгӕ, Нугзар фӕмард, фӕстӕдӕр йӕхӕдӕг йӕ бинонтӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй йе мхъӕуккӕгтимӕ уыцы зын сахат сӕхи баууон кодтой ӕввахс хъӕды. Навалья дзор фӕстӕ быдыр судзы. Мӕнӕ уыди. Мӕ фӕздӕгӕн ӕхмӕ лидзӕн нӕ уыди, фӕлӕ проти ветер цыдысты ветромӕ, фӕздӕг кокомӕ зӕхмӕ цыдимӕ. Зӕрулӕг мӕ ноли автобус тохслӕг фидар уымӕ истосӕзынтӕ, истосӕзын, бока истосӕзын. Кӕд зӕхмӕ сивӕрстыстӕм, худы голоты фолио кӕд зӕхмӕ. Мӕ сӕбгӕвдтам тохгӕтӕ куыд цӕуӕн. Зӕрмитӕ нӕм фӕкодтой гуырдзиӕгтӕ дома цӕгӕйдӕр 20 векӕй фӕстӕмӕ нын тынг ӕвзӕр митӕ фӕкодтой. Нӕ ӕнцон уыдоныл хъуыды кӕнын. Зары фӕндагыл цас ныццагътой устытӕ мӕ сывӕллӕтты. Уыдон ӕвзӕр митӕ нӕ уыдысты, уӕдӕ цы уыдысты. Зындоны фондз боны фесты. Нӕ хӕстонтӕ Уӕрӕсейы ӕххуысӕй Гуырдзыйы ӕфсады фӕтардтой Ирыстоны зӕххӕй. Ӕмӕ кӕд хъӕу ӕгасӕй уыд пырхӕнтӕ, уӕддӕр та адӕмы ныфс бацыд ӕмӕ рывнӕлдтой сӕ цард аразынмӕ, сӕ пырх ӕмӕ сыгъд хӕдзӕрттӕ ӕндидзын кӕнынмӕ, зӕгъы Евелина. Мӕ сабыргай-сабыргай фӕстӕмӕ райдыдтам цӕрынмӕ чызг. Уӕдӕй рацыд 15 азы, ныр хъӕуы рӕзынц ног фӕлтӕртӕ, кӕцытӕ хӕсты тыххӕй зонынц хистӕрты ныхӕстӕй. Уадз ӕмӕ уыдон, стӕй уыдоны фӕстӕ чи рцӕуа, уыдон дӕр макуы фенӕд ахӕм зындзинӕдтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн та сӕ рухс нӕмттӕ рухы макуы уӕд. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 15 азы размӕ ӕрцӕуӕг уӕззау цаутӕ ӕрымысыдысты национ библиотекӕйы дӕр. Мадзалмӕ фӕхуыдтой хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ. Хӕсты тыххӕй ӕрмӕджытӕй арӕзт ӕрцыд чысыл экспозици. Дыууӕ министӕм азы августы хӕсты цауты фӕдыл мысӕн изӕр фондз боны зындоны уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл национ библиотекӕ. Уыцы цауты тыххӕй видеоролик ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сног кодта уӕды рӕстӕджы мысинӕгтӕ. Изӕры уазджытӕ систы хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ. Йӕ мысинӕгтӕ радзырдта хӕсты архайдтыты хайадисӕг, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ветеран Гуыцмӕзты Валерий дӕр. Чидӕриддӕр ӕфсибун диккаг дӕр ма ӕфсивӕззау бунты сӕ сӕрдардтой дунедар кӕмстонцӕ. Лӕгӕд сӕ сӕфнократ. Чидӕриддӕр баззади судмӕ дӕр. Кабла торхот дӕр сӕмӕй сӕ округ кӕнуй. Чисте кӕстӕртӕн журуй, кӕстӕртӕн дӕттуй. Ӕвши уӕззау рӕстӕджы боны хабӕрттӕ сӕ сын аргъ кӕнуй сӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ. Гӕсгӕ тынг ахсджиаг. Афтӕ ма фӕнды зӕгъын, мах мӕнӕ чистӕм уыдон алкӕмӕн, алчидӕр хӕсджын уӕччӕн сӕмӕй кӕронмӕ уый араза, сӕмӕй дӕриддӕр нӕ зӕххыл, нӕ Ирыстоныл сабырдзинад дӕр, фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, кӕрӕдзи хъусын, сӕмӕй сахуырӕн ирон адӕм мӕ нын йӕ бдженицы ногӕйдзинад дӕр. Мысӕн изӕры хайадисджытӕ бакастысты хӕсты темӕйыл Ирыстоны адӕмон поэт Галуанты Людӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Чехойты Ольгайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Айхъуыст уӕд ногӕй Къостайӕн йӕ додой. Ирӕн та йе вваг йӕ сӕрвӕт фӕцис. Талынг ныккӕндтӕн нӕ адӕмы мардтой. Хъуыстис нӕ бӕстӕ ӕрмӕстдӕр хъыллист. Мах уыцы фарн ыстыр фыдӕлтӕй райстам. Ирон лӕг у фыдӕй-фыртмӕ хӕстон лӕг. Мах цал хатты нӕ фыдызнӕгты дастам, О Уастырджи, ӕвдисӕн мӕ йӕ зонӕг. Изӕры кадджын уазджытӕ уыдысты Национ музейы директор Зассеты Мераб ӕмӕ медиацентр Ир-ы директор Гаглойты Иринӕ, кӕцы дыууӕ министрӕ ма уыд информаци ӕмӕ массон коммуникациты министрады сӕргълӕууӕг. Военные информационные тоже были очень ограничены, очень ограничены. Но сплоченность, понимание друг друга, действие одной командой, а именно так действовали в эти тяжелые дни все журналисты, оно делало чудеса. Отсутствие каких-то технических возможностей, каких-то других возможностей компенсировалось динамикой действия. Пуля вылетела, вот с ней информация улетела. Когда ты что-то возглавляешь, это должность уже политическая. У тебя должно быть такое просто идеологическое понимание. Надо сказать, что у журналистского корпуса Южной Осетии вот это идеологическое понимание задач, которые перед ними стояли, оно было на высоком уровне. Именно те цели и задачи, которые были связаны с войной Грузии против Южной Осетии, это четко всегда понимали все журналисты и абсолютно четко все это выполняли. Обязанность не забывать об этих днях, не забывать тех людей, которые пожертвовали своими жизнями и поклали свои жизни во имя торжества Республики Южная Осетия, во имя нашего будущего, во имя будущего детей и молодых поколений. Зӕрӕты рухсы фӕбодат иуылдӕр. Хуыздӕр чи цумӕй хайджынӕт, Хуыцау бахизӕд Ирыстоны, цӕмӕй ма ахӕм цаутӕ Ирыстоны ӕрцӕуа. Дыууӕ министрӕм азы хӕстӕн ӕвдисӕн Мамиты Григори та радзырдта йӕ фыды амӕлӕты, стӕй ӕнӕхъӕн бинонтӕй знӕгтӕм уацары куыд бахаудысты, уыдӕтты фӕдыл. Мӕнӕн зын у журнуш хабӕрттыл. Афтӕ кӕрӕдзӕуон сывӕртӕ разурджынӕн. Ӕвдӕм августы мӕ фыд фӕзиан ис знаджы нӕмыгӕй. Ус изӕр нын нӕ хӕдзар ныппырх кодтой ӕмӕ нӕ иу боны фӕстӕ та уацары систой мӕн, ме фсымӕры, мӕ мад, мӕ бинойнагы, сыхаг сылгоймаг Тегкаты Бестауты Ритӕйы ӕмӕ сыхаг Козаты Сосланы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хӕсты мӕ журӕн фылдӕр ӕви цъусдӕр фӕрыстис, фӕлӕ уыдонӕн зындӕр журын нӕ, фӕлӕ мӕнӕ уый размӕ цы кой кодтон, уый ӕвӕццӕгӕн ӕй сӕргъдӕр исы хабар. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы хабары тыххӕй фылдӕр информаци цӕуа, фылдӕр журӕм ӕмӕ горӕты ӕртӕ боны нӕ, фӕлӕ алкуыдӕр цӕмӕй фыстуагъ бон нӕм ссыдис зӕгъӕм. Президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Тасойты Инал бузныджы ныхӕстӕ загъта мысӕн изӕр чи сорганизаци кодта, уыдонӕн ӕмӕ ӕрдзырдта йӕ дӕлбарӕвӕг ведомствӕ адӕмӕй цы хъӕстытӕ ӕрӕмбырд кодта, уыцы бӕрӕггӕнӕнты хъысмӕты тыххӕй. Информация, вся доказательная база, которая была, вроде бы все ясно и понятно, все это было отправлено на Европейский суд по правам человека. И на протяжении 10 лет ни одна жалоба не была рассмотрена. И уже начиная с 2018 года, даже не разбираясь по существу заявления, то есть даже не изучив те доказательства, те материалы, которые были представлены суду, суд просто взял и посчитал все эти жалобы неприемлемыми и отказал в удовлетворении. Организатортӕ бацӕттӕ кодтой чысыл экспозици газеттӕй, фотоӕрмӕджытимӕ ӕмӕ хӕстӕн ӕвдисӕнты ныммыхуыргонд мысинӕгтимӕ. Августы хӕстыл фыст чингуытӕ, куыд зӕгъӕм, Белая книга Южной Осетии ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы цалдӕр районы цӕрджыты тыхсын кӕнынц ӕнӕхъусдардӕй сӕ хӕдзӕртты цур цы фос хизынц, уыдон. Горӕты мидхъуыддӕгты управлени куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацы хъуыддаг у фӕткхалӕн цау ӕмӕ сӕ хицӕуттӕ хӕссынц административон бӕрндзинад. Махӕй бирӕтӕ вӕййынц ӕвдисӕн, Цхинвалы уынгты ставдкъах фос ӕнӕхицауӕй куы фӕтезгъо кӕнынц, уымӕн. Ацы хъуыддаг тыхсын кӕны горӕты цалдӕр районты цӕрджыты. Фос разиан кӕнынц уыдон цӕхӕрадӕттӕн, бацӕуынц ӕрмӕст кӕртытӕм нӕ, фӕлӕ ма парктӕм ӕмӕ ӕндӕр улӕфӕн бынӕттӕм. Уымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы Цхинвалы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ сӕ хъусдард аздӕхтой ацы цаутӕм. Фос кӕй сты, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ацы бонты вагзалгӕрон фӕзуаты чи хызт, уыцы фосы басгӕрдтой горӕты мидхъуыддӕгты управленийы территоримӕ. Фӕзырдтой Привокзальный районы цӕрджытӕ 40 сахатмӕ ӕввахс. Куы цыдыстӕм бынатмӕ, уӕд сӕгӕй дӕр федтам аст стуры ӕнӕхъусдардӕй хызтысты нӕуӕгарӕзт площады. Ӕнӕхицау фос горӕты уынгтыл сӕ къӕхты бын ныцъцъӕл кӕнынц цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ хъыг дарынц автотранспорты змӕлдӕн дӕр. Адӕм нын баххуыс кодтой ӕмӕ сӕ адӕм рыскъӕрдтой мӕнӕ нӕ кӕртмӕ. Махӕн дӕр условитӕ нӕй, фӕлӕ сӕ временный алуджысты ам. Цалынмӕ сӕ хисӕрттӕ разуынӕдмӕ. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын сӕ хисӕрттӕн, цӕмӕй ӕрбацӕуой. Ставдкъах фосы хицӕуттӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл хӕссынц административон бӕрндзинад, халынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты хӕдзарон фос хизыны фӕдыл административон бӕрндзинады закъон. Остъаты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн хъӕуы хӕдзарады министрадмӕ бахастӕуыд ахӕм хъуыды, цӕмӕй фосыл бакӕной биркъатӕ ӕмӕ бӕрӕг уа сӕ хицау чи у, уый. Фарста фыццаг аз нӕу проблемӕ. Ӕмӕ нӕ министерство бахаста фӕндон Министерство сельского хозяйства цӕмӕй фос сӕуй биргар сӕуй, масал номертӕ уа, мӕ хицау дӕр базонӕм ӕфхӕрд ййафой ахӕм фосы хицӕуттӕ. Афтӕ ма фӕндон хаст ӕрцыдис горӕты администрацимӕ, цӕмӕй саразой площадка, афтӕ мӕй афтӕ ӕнӕхицау цы фос хизын чӕудун, ӕрдӕм конд цӕуй, цалынмӕ хицау разына, уӕдмӕ. Остъаты Олег та радон хатт ӕрсидт йӕ фос ӕнӕхицауӕй чи рауадза, уыдонмӕ, цӕмӕй кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕттӕм сӕ фос ма уадзой, фӕлӕ сӕ сгӕрой сӕрвӕттӕм ӕмӕ ма халой иумиаг фӕтк, науӕд ӕфхӕрд цӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Медиктӕ куыд фӕдзӕхсынц, афтӕмӕй тӕвд бонты хъӕуы бирӕ дон нуазын. Фыртӕвды исчи йӕхи ӕвзӕр куы фӕхата, уӕд ӕвӕстиатӕй хъӕуы тагъд ӕххуысмӕ дзурын. Уымӕй дарддӕр ма хъӕуы рог дарӕс кӕнын. Мы рекомендуем носить светлую одежду, изолироваться в дневное время суток, находиться в тени, приложить холодное полотенце и вообще не пить кофеин содержащие напитки, потому что они обезвоживают организм. То есть пить обычную воду 2-2,5 литра в день и защищаться от жары, носить свободную одежду светлых тонов, потому что темные вещи, они поглощают много света. Поэтому температура тела может повышаться из-за того, что темные вещи привлекают, ну, поглощают солнечный свет, а светлые они как бы отражают. То есть поэтому носить, если вы идете на природу, то обязательно носить свободную одежду светлых оттенков и обязательно кепку, также светлого цвета, ну или панаму, что угодно, только не темное. Тӕвд рӕстӕджы адӕймаджы организм фесафы бирӕ тӕнгъӕд, уый фӕстиуӕгӕн туг райдайы бӕззындӕр кӕнын ӕмӕ схизы йӕ ӕлхъывдад. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм тыхст адӕймӕгтӕ тагъд медицинон ӕххуысмӕ куы бадзурынц, уӕд сӕм дохтыртӕ ацӕуынц ӕвӕстиатӕй. Дохтыр-терапевт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ инсульт кӕнӕ инфарктӕй хи бахизыны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у тӕвды, хуры бынмӕ ма хизын, ирд уӕлӕдарӕс дарын ӕмӕ сӕр ӕмбӕрзтӕй цӕуын. Уӕлдай тӕссагдӕр у туджы ӕлхъывдад ӕвиппайды куы схизы, уымӕй. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг арӕхдӕр ӕрцӕуы уӕлдӕфы температурӕ цӕхгӕр куы фӕивы, уыцы рӕстӕджы. Уымӕй уӕлдай ма тӕвд бонты тагъд медицинон ӕххуысмӕ не мбӕстӕгтӕ арӕхдӕр дзурын райдыдтой хуры ныццавды фӕстиуӕгӕн. Через несколько часов после того, как человек находился на улице, уже могут появляться первые симптомы либо на следующий день. Особенно часто вот люди среднего возраста чаще всего обращаются на следующий день. После того, как они уже были на природе, вернулись, либо им уже с вечера становится хуже, но они терпят до утра, надеясь, что симптомы пройдут сами по себе. Но так как они не проходят, они потом делают вызов, обращаются в скорую помощь, и мы уже выезжаем на такие вызовы. Сӕрды райдианы уазал боныгъӕд кӕй уыд, стӕй цӕхгӕр кӕй фӕтӕвд, уый фӕстиуӕгӕн тагъд медицинон ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ фӕфылдӕр сты. Диспетчер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон фӕфылдӕр сты куыд боныгон, афтӕ ӕхсӕвыгон дӕр. Ну, поступают вызовов, которые вот сердечники вот в основном, на гипертоники. Вот у них бывают и головные боли, и плохо с сердцем. И падают, не знаю, вот прямо на улицах. Мӕ хӕдзӕрттӕм дӕр делают. Вот у кого вот, ну, непереносимая жара. Особенно это влияет на гипертоников, у них и давление подскакивает. Тагъд медицинон ӕххуысы дохтыр куыд уынаффӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ тӕвд рӕстӕджы баххӕст кӕнын хъӕуы, организм цы тӕнгъӕд фесафы, уый, ӕмӕ боны дӕргъы дон баназын хъӕуы дыууӕ литрӕй фылдӕр. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 22. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы та 18. Къуайсайы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 23. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 23. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.